Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Rohingya English Club. Añí Shafiqul Islam. Onorar muúntu aijja eggúa bicí zoruri video loiyóre házir óiyi. E video olla bóliyóre bout báiyainde Bangladecóttun, Amerikattun, oinno oinno mikkáttun asé request goijjé. Ki video hén hoitó sailé, hás gorí añárar maincóttu dhoilla bodhoilla biyaram ókkol ór kemfor mazé, ítara dhaktororé buzái nofarér, biyaramor nam no aiyé dé hétolla, otóba Amerikar mazé zará giyé dé asé, hítara dhaktororé buzái nofarér, héçe English hoó forer, Englishor mazé hon biyaramoré ki hoó hoi nofaré. Toi zettar mazé becá bicí request ókkol aiyér, toi añí de asé ekdin giya goillám de ki, decide goillám de Allaye banabaile añí eggúa video banaiyum, zibá loi niki hár ekzonottú faida óibo. Toi ze báiyainde video ibáre lob faiba, hámaha, hámaha hár ekzone de asé añí share gorí diba bóli acá gorír. Fottí ekzone hom az hom 100, 100 maincóre de asé share gorí diyonnan onorar uore zimmadari. Hom az hom 100 zon maincóre hámaha share gorí diya foribó fottí ekzonottún. Onorar zimmadari zodi hañdor uottú lamai felto mone hoó de gile, hotáre bicí lamba no baráiyore añí cúru gorír. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah taalaye añáráre hár ekzonoré biyaramottú basai rakók, dhoóñr dhoóñr biyaramor nam lowa zaibo éçe. Toi onorá de asé Allah taalattú dua magiba, beggúnoré biyaramottú de asé Allah taalaye hefazot rake fán. Añáre óite loiyóre onoráre, onorár fura familyre Allah taalaye hefazot rakók. Amin. Tóile añí cúru gorír. Baade asé éilla dysentery, dysentery hoó de háta, maincóttu uggúa háta biyaram uggúa galame de, héçe háta bóli hoó de ibáre hoó de, ibá lou háta no abar, dysentery hene háta. Baade insanity, insanity hoó de fola biyaram, manúic uggúattu de asé demak tái tái gom ói zagói, tái tái giya, mani folai, folai ó di diya, to cúndor gorí hotábattára hoi no fare, mon uri uri táke, éilla ibáre ki bóli hoó? Insanity. Baade asé éilla hookworm. Hookworm hoó de de asé kirmi fukore hoó de ri. Mane, baade asé éilla wound. Wound mane de asé honókkan zagar mazé de asé hóto óile, mane de asé hana mikká ói zagói, otóba honókkan zagar mazé luwa tuwar mazé duk faiyóre uggúa gañra mikká ói zagói diya, gasót ók, luwat ók, gañra mikká ói zagói diya, ibáre ki bóli hoó? Wound. Baade asé éilla cramp. Cramp mane de asé ódode, yar agottí hoilam convulsion. Kéñsoni, kéñsoni, ibá eggúa dhilla mikká kéñsoni mattoli zibáre hoó de ri. Héndilla itches, itches mane feñsararé hoó, abar utaniré hoó, cúana feñsara zin asé inoré hoó, utaniré hoó. Mane itch, itches no, itch, itches mane utani, itch mane de asé feñsara, cúana feñsararé. Baade asé éilla prickly heat. Prickly heat mane de asé góñsiré hoó de, maincóttu gura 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 góñsi goromor mazé neele dua fouthát diya fore de, ibá. Baade asé éilla skin disease, samor biyaram. Samor biyaramoré skin disease hén hoibó. Baade asé héndilla contagious disease. Contagious disease mane en hodún biyaram zin niki bicí fara de biyaram asé, éilla feñsara wagaira, baade de asé hañc tañc, éilla zin fara de biyaram asé, inore ki bóli hoó? Contagious, bicí toratori farai zagói, héndilla ar bacteria zoriya otóba de asé héndilla virus, hínor zoriya bicí toratori farai zagói. Baade asé héndilla scurf, scurf mane de asé matár mazé sursuri ói de uggúa biyaram asé, mane bicí sursuri ói táke, ibáre ki bóli hoó? Scurf hén hoó. Baade asé héndilla chicken pox, bictúa, bictúa, cítkale óde añárar héçe bicí ói biya. Há, tóile chicken pox, bictúa. Baade toothache, toothache mane de asé dat tontonani, mane dator bic, ibáre ki bóli hoibo? Toothache. Baade asé pus, pus hoó de fuñcoré, furar mazé uggúa zibá fuñc asé ibáre pus hén hoó. Baade asé héndilla chronic disease. Chronic disease bóli hoó de bicí derittú lóti soli soli óre aiyér de ekkán biyaram. Tuáñr mar feçor baade duniyar mazé aiyóre tuáñrttu boyos 50 bosór óile híyaloti asé de héndilla ekkán derittú lóti derir biyaramoré chronic disease hén hoó, derir biyaram. Baade héndilla plague. Plague hoó de ibá uggúa de asé biyaram, ibá gas zor, ódode malaria dhilla mikká uggúa biyaram, ibá yó de asé waba biyaramor bútottu, mane, plague biyaram, ibá hótara biyaram. Héndilla swelling, swelling hoó de uggúa fula biyaram, fuli zagói de manúic, ontol fulile de asé ódode swollen hén hoibo. Héndilla swelling mane de asé ki, fula biyaramoré hoó de, fulare, swelling. Baade héndilla pimple, pimple hoó de borot. Añáttu yar mazé uggúa uththíla borot, borotoré ki bóli hoó? Pimple. Mane, baade asé héndilla vomiting. Vomiting mane de asé ho gorani, horé bóli hoó. Mane, smallpox, smallpox hoó de gura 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 de asé thuañri, inore smallpox hén hoó. Baade asé headache, headache mani matá hoñrani, gúrani no, matá hoñra de, íbare ki buli hoó? Headache. Subscribe goró añár Rohingya English Club YouTube channel ore, ar bell icon ore sibite no foraiyó. Fúañti fúañti like goríba, share goríba, ar comment goríba. Tóile like, share, comment otóba subscribe gorí rakó de gile onor laf ki hén hoilé, YouTube or mazé hár 1 minit or mazé 300 góntar uore video upload ó. Tóile one eduggún zamilar bútore, eduggún lak lak kuthi kuthi videor bútore añáre keéngorí tuwai faiba? Hétolla one ebbar subscribe gorí rakíle, tóile mani fottík bar de asé onor héçe automatically foóñsibo. Yían olla hoódde ki, onore subscribe gorí rakó Rohingya English Club ore. Mani Rohingya English Club hoóde íba uggúa YouTube or channel, íbare onora subscribe, lal button asé de íbare de asé ki gorí rakó, sibi do, ekbar diba de, zindigir mazé ekbar.